Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillah, alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Dasa fechitiwa echagina maso. Twasomye kalika Fath Hamad. Kabaita standing alif. Akawangaza nga alifu. Katugenda ka-applyinga insha Allah ta'ala. Mudawsi ya feno. So tuina Adama, usoka unuwanga ati Adama, amana, maliki, maaribu, si maaribu, chidi wangaza alifu yeno, maaribu, kitabu, samawatin, tanwin, samawatin, hadha, al'ana, qala, razaqnahum, صادقين kami kudiem Adama amana na udamwe amana maliki maaribu kitabu samawatin hadha al'ana qala razaqnahum sadiqina.